Көп жашағызда сұлы болу үшін. Көп тұмағана қарашынанға сынап, сан қолдауыны арылығы да тұрады болып сұрады. Қолда қолдаға қаты қысылып, көзіле көзіледі ойнай, депсейділе қарашайлыға жүрек-жүрекке жүрмай. На сцене Государственный ансамбль танца Карачаево-Черкесской Республики «Эльбрус» Абизек. Thank you.
Карачаева Чешницы и Фатима Шахденова, заслуженный артист Ингушетии Осман Бередиков. Oh,
Конечно! Thank you.